Maestro ku a forma pa duna les dilanti klas, di golpi, mester a kuminsá prepará paketenan pa manda skol, pero tambe eduká su mes over di kon pa duna les via métodonan online. I mi por bisa ku hopi maestro a siña, masha hopi mes den e temporada akinan. Pero aunke esei ta e kaso, ta nesesario pa duna e parti di profeshonalisashon riba e aspektonan akinan tambe na un manera strukturá i fleksibel. Pa por logra esaki, a tuma tur e datonan ku nos a generá den e temporada, ban bisa temporada piloto, entre mart te ougùstùs, pa siña kiko ta e nesesidatnan konkreto di maestronan na skol. A base di esaki, a prepará pa próksimo siman, desde dia 24, djaluna awo, te dia 1 di sèptèmber, lo tin un website habrí, kaminda tur dia, 1 or di mèrdia, lo pone material nobo pa e maestro por eduká su mes riba kon pa duna les online. E ta un kos ku manera minister Lampe mes a bisa, nos no por hala for di dje, e ta parti di nos pakete nobo komo maestro. Ok. Loke nos duna atenshon ta krese, ku mi ta kere ku esaki tambe ta bai logra. Mi ke pasa un ratu riba e temanan ku nos ta bai duna, e siman akinan. E temanan ku nos lo kubri, ta por ehèmpel, mi ta duna boso tur, pero di kon pa duna enseñansa online, ke men the why, what and how. Kon pa krea un learning environment efektivo pa e alumnonan, pa e studiantenan, pa bo pa nan saka lo máksimo ku por via e método online. Nos ta siña diseñá mes les online, pero tambe hasiendo uso di material ku ya ta eksistí kaba. Pasó den e temporada di COVID, nos na Aruba, pero henter mundu a desaroyá les digital, kon nos por inkorporá pa hasi nos enseñansa na Aruba mas fuerte ainda. Tipsnan over di kon pa garantisá éksito ora di siña online pa e alumnonan, pa e studiantenan. Kon ta diferensiá e nesesidatnan di alumnonan. Esei ke men nos ta siña di diferente manera, nos tin diferente talento, diferente interes. Kon ta hasi uso di esaki pa mantené e motivashon di alumno haltu? Ki aspektonan didáktiko nobo ku bo mester sa pa duna les online? Finalmente, kiko ta bo mes inteligensia digital? Kon bo mes ta mira e mundu digital? I kon por hasi uso di tur e métodonan, oportunidatnan nobo ku ta duna bo pa hasi bo les uno ku ta atraktivo pa e alumno i studiantenan? I finalmente, ki ta bo mes mindset over di duna les online?